Cek. Cek, satu. Cek. Tes. Ya. Gitu. Ya, tes, satu, dua. Kristo Hanestra hadir. Tes. Tes, tes, sada, dua, tes. Song leader kasih mic-nya. Tes, sada, dua, tes. Ena buat bukundu jena. Buat bukundu jena, Mama Bobi. Buat bukundu. Ena, bas kursi. Cek. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Sibenaken me kebaktian Pekan Doa wari peduaken i tengah-tengah runggunta si telu sada. Mari sibenaken kebaktinta. Mejuah-juah man banta kerina. Sikataken bujur man Tuhan Dibata si enggo naruhken kita ngumputi kebaktian pekan doanta i bas wari si peduaken enda. Wari enda kita ibabai lako banci ngidah kalak si ertoto, e me kalak si ngakuken Yesus Kristus kap Tuhan i bas geluhna. E maka tetap kal ukurna lako ertoto mindo penampat man Dibata. Mari dage sipersada ukurta, radu ras kita ertoto man Dibata. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam berngi enda Tuhan, reh kami ngataken bujur man baNdu Bapa. Sebab tuhu-tuhu Tuhan igejapken kami, uga Tuhan nemani kegeluhen kami i bas sada wari enda. Bas berngi enda pe Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas kesempaten si berekenNdu denga man kami, kerina kami jemaat GBKP Runggun si Telu Sada, guna banci kami pulung i tengah-tengah gereja enda Tuhan, guna banci kami ngelakoken pekan doa wari si peduaken i tengah-tengah runggun kami. Mari KesahNdu si Badia si ngurapi kami, ras si ngajari kami, gelah i bas kami menaken kebaktin kami i bas berngi enda Tuhan, i bas pemenana nari pertengahen seh kari ku pendungina Bapa, kerinana banci erdalan alu mehuli janah terpuji gelar Tuhan saja. Nandangi kekelengen kami si bertugas i bas berngi enda Bapa, ertoto kami nandangi pertua kami, pertua Bapa Siane Limbeng, si menjadi pengkhotbah, janah si mbereken renungen kata Tuhan man kami i bas berngi enda. Kesah Si Badia si ngkuasai ia Bapa, gelah tuhu-tuhu Bapa kata si pesehna man kami i bas berngi enda, banci iangkai kami Tuhan, janah banci ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Nandangi kekelengen kami, diaken kami Bapa Emia Sembiring, si menjadi liturgos i bas berngi enda pe Tuhan, Kam si masu-masu ia Tuhan i bas kerina persiapenna, gelahna banci ia ngelakoken pelayanan i bas berngi enda alu mehuli, janah kerinana untuk kemulian Tuhan saja. Kekelengen kami, baik organis, song leader, ras anak-anak kami tim multimedia, Kam tetap si masu-masusa Tuhan, gelahna i bas perdalanen ibadah kami i bas berngi enda Tuhan, banci erdalan alu mehuli. Lingkungen sekitar gereja kami pe Tuhan, iserahken kami ku bas tan Tuhan, gelah Tuhan tetap si masu-masu ia kerina, i bas ia banci mendukung kami, i bas kami mbenaken ibadah kami berngi enda. Turang senina kami, si langa kami pulung ras-ras bas berngi enda, aminna ia i bas perdalanen Tuhan, Kam si naruhken ia, gelah banci kami ras-ras pulung i bas berngi enda, guna mbenaken pekan doa kami i bas berngi enda. Enda me sembah toto kami, Tuhan, reh kami man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Guna menaken kebaktianta, mari dage sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 205, si endeken kari ayat pemena saja, si endeken dua kali. Perpulungen mari ras kita tedis kerina. bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda, i bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari manusia ertoto. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Invokasio. Janah ngakuken maka Jesus Kristus e tuhu-tuhu Tuhan guna kemulian Bapa. Pilipi 2 ayat 11. Sisehkenlah ende-endenta si jadi pertoton man Dibata arah Kitab Ende-enden nomor 307, siendeken kari si pemena, si ulih kedua kali. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-bal meratah aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayan geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengndu tetap malem man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-bal meratah aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayan geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengndu tetap malem man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Alu mehamat perpulungen kundul kam. Mari siperdiateken kerina responsoriata. Pujin ras pengakun kempak kuasa Dibata. Jesus Tuhan kap, Ia si ngkelini kerina kalak si tek man baNa. Tangkas kap man banta keleng ate Dibata si mbelin. E maka mari sipuji Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 374, siendeken sada ras dua. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelep pedah ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan Penebusku, si mereken Kinata geluh manusia i bas ertoto. Kekelengen Tuhan, Dibata meteh isi pusuhta arah kelepaken si nilakoken kita sedekah enda. Ieteh Dibata kerina salah ras dosa si bahan kita man baNa. E maka siakuken kesalahenta alu ertoto bas pusuhta sekalak-sekalak. Kekelengen Tuhan, mari dage siakuken kekurangenta i bas kekurangna kita pang ngakuken Yesus Tuhan kap arah kinata geluhta si tep-tep wari i bas pusuhta sekalak-sekalak. Paksa tenang enggo dung, mari dage siakuken tole kinilangasupenta arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 440, siendeken kari si pertama, si uli-ulihi. O Bapa, salah lepakku kuetehna, dosaku pe rusur kuinget. Man bandu aku erdosa. Mekuah atendu min erkiteken liasndu. Sasapenndu min kerina dosaku, o Tuhan. O Bapa, salah lepakku kuetehna, dosaku pe rusur kuinget. Man bandu aku erdosa. Mekuah atendu min erkiteken liasndu. Sasapenndu min kerina dosangku, o Tuhan. Bengket ku bas pengajuk gelah manusia tetap ertoto. Kata Dibata si ngajuk manusia gelah tetap tutus ertoto, nina, "Adi tek kam, ialokenndu kap i bas Dibata nari kai saja si pindondu man baNa arah pertotonndu." Matius 21 ayat 22. Erpalasken Kata Dibata enda, mari dage sipuji Dibata alu ngendeken arah Kitab Ende-endenta nomor 270, siendeken ayat 1 kari si uli-ulihi. Tuhan, ope deka kita bengket ku bas ndekehken Kata Dibata i bas pekan doanta berngi si peduaken enda, mari lebe sipesikap pusuh ukurta kerinana, ras kita ngadap ku Tuhan arah pertotonta, ertoto kita. O Jahwe Dibata kami, si ringan i kursi kinirajan Surga, bujur ras ermekah ate Tuhan isehken kami bandu i bas jam berngi enda, i bas kerina dampar kegeluhen kami, o Tuhan. Segedang wari enda, Tuhan, igejapken kami tuhu-tuhu keleng atendu, Tuhan, Kam nemani kami, Tuhan, numpak-numpak kami i bas kerina aktivitas kegeluhen kami, Tuhan. Berendu pe kesempaten man kami pulung i tengah-tengah rumahndu si badia enda, Tuhan. I bas kebaktin pekan doa kami berngi si peduaken, o Tuhan. Mindo kami, o Tuhan, gelah KesahNdu si Badia dage si nemani kami kerinana, Tuhan. Si mereken kemampuan man kami, Tuhan, si ngarak-ngarak kami, Tuhan, si memampuken kami, Tuhan, untuk muji-muji bage pe ndekehken kataNdu, Tuhan. Gelah arah kebaktin kami enda, Tuhan, banci keri tuhu-tuhu lit ulihna ku bas kegeluhen kami sekalak-sekalak, Tuhan. Man kemahenNdu, Tuhan, si dem kekurangen, Tuhan, Kam si ngurapisa, Tuhan. Kam si ngajari kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu keri kai si isehken kami, Tuhan. Banci isehken kami kataNdu alu payo ku tengah-tengah perpulungenNdu, Tuhan. Bage pe man ngawan-ngawani perpulungen Tuhan kerinana, Tuhan. Baik si pulung i tengah-tengah rumahndu si badia enda, bage pe mungkin la atan pulung i bas berngi si sendah, Tuhan. Enda pe serahken kami kerina man Tuhan, tek kami pe, Tuhan, maka ia pe kerina lit i bas lias ras teruh perkuah atendu kerinana. Bage me dage, Tuhan, ngerana Kam, sebab kami enggo sikap nehkenca. Arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, reh kami ngadap ras mindo man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si menjadi bahan khotbahta pe tah pe renungenta i bas kebaktin pekan doa berngi si pemena enda ibuat i bas padan si mbaru nari, emkapken i bas Roma 10 ayat 9 seh 10. Banci siperdiateken Pustaka Si Badianta masing-masing i bas padan si mbaru nari, emkapken i bas Kitab Roma 10 ayat 9 seh 10, iogeken kami jenda, mari siperdiateken ras-ras. Adi ngaku kam alu babahndu Jesus Tuhan kap, janah tek kam i bas pusuhndu maka Jesus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, maka terkelin me kam. Sabap alu pusuh me kalak erkiniteken seh maka ia irembakken ras Dibata, janah alu babah kalak ngaku seh maka ia ikelini. Seh jenda pengogenta, singkat saja dua ayat i bas bahan renungenta. Salom ras mejuah-juah man banta kerinana, perpulungen ni Tuhan. Ya. Selamat berngi si mehuli man banta kerina, ma bage enggo ba kita bengket ku bas berngi si sendah i bas kebaktin pekan doanta berngi si peduaken enda. Secara luring, enggo bebas-bebas kita ma bage selama 2 tahun mungkin kita, kucubaken jenda mungkin aku pe lanai pake masker. Ula nari pake maskerna Jokowi ma bage, sebab melala lanai sitandai jelma ma bage kine. Ise nge ite ta kepeken si anu ndai ma bage. E maka puji Tuhan, e pe kerina tentu bekas pertotonta kerinana ma bage. Maka enggo banci kita purjil nina kin kalak Karo, adi purjil lanai lit je ma bage, enggo lanai lit Covid-19 ndai. Tapi bage ge ningku, hahati kita ma bage, ya, sipergermetken bagi lanai lit ninta ma bage. Ya, tetaplah hahati kita, ya. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kerna temanta sendah em ertoto ras pengakun nina, maka i jenda isehken kami sitik maka ertoto ras pengakun enda, maka sidah uga situhuna ertoto ras pengakun enda cukup penting kal man kalak si tek man Tuhan. Ya. Doa adalah kekuatan kita. Doa adalah sarana komunikasi kita ras Tuhan. Doa adalah ngerembakken kita ras Tuhan. Ras doa adalah sieteh sura-sura Tuhan si terjadi man banta. Bage, cukup penting sekali doa enda. E maka pekan doa kita i bas pitu berngi enda betul-betul simanfaatken gelah banci tole pengangkanta kerna uga pentingna doa i bas kegeluhenta. Pertoton e, emkapken jadi gegehta guna ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. Piga kali kita ertoto tiap wari ma bage, napasta kegeluhenta. Medak kita erpagi-pagi tentu, lit denga kita si la ertoto medak erpagi-pagi, kuakap rata-rata kita ertoto ma bage. Man, ertoto kita, di Adi kalak temanta si lain nandai ia me bage, ku das angkot pe ia lit ucap-ucapna ia bage. Kita la gia bage kal, la gia tandai kalak me bage. Tapi minimal piga kali kita ertoto i bas kegeluhenta, e nuduhken maka ertoto adalah cukup penting i bas kegeluhenta. Jadi, senina turang, pengakun kerna kiniteken pe mbelin kal ngaruhna nandangi kegeluhen kalak si tek man Tuhan. I bas penggogenta ndai ikataken Rasul Paulus man perpulungen Roma maka tek kap Jesus Tuhan kap, janah enda pe si jadi penekanen i bas khotbahta i bas berngi si sendah, janah si tek i bas pusuhta maka Jesus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari nina me bage, maka kita terkelin. Keterkelinenta labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi amin gia labo erkiteken kinibeluhenta, labo erkiteken kita, tetapi pelin-pelin kal erkiteken keleng ate ntah pe perkuah ate Dibata me bage, sola gratia. Erkiteken gratia, keleng ate Dibata man banta me bage, labo erkiteken ulihta, kebeluhenta, usahanta. I bas enda kita tentu tetap ngerembakken dirinta ras Dibata arah kerina pertotonta me bage. Jadi, senina turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, pembahasan teksta sendah kata pengakun si sehken i jenda, sesuai ras temata ndai ertoto ras pengakun nina, maka kata pengakun si sehken i jenda emkap pengakun kerna kiniteken. Pengakun ertina ermomo kita. Memproklamasiken dirinta me bage, i lebe-lebe jelma si nterem kerina, maka kerna kinitekenta man Dibata dingen kita patuh man Dibata. E pengakunta me bage. Ya, tentu pengakun kiniteken man Dibata enda arus maka secara terbuka sisehken i lebe-lebe kalak si nterem. Enda banci sidah bas Matius 10 ayat 32. Ya. Setiap minggu pe kita kebaktin gereja enda siakuken kinitekenta me bage, dung kenca ndekahken kata Dibata, kari pe si kenca kita ndekahken kata Dibata enda, ras kang kita tedis siakuken pengakun kinitekenta, "Aku tek man Dibata," ras seterusna. Ya. Enda proklamasi me bage. Bage pe kita marenda ingawan i tengah-tengah gereja enda, enda pe siakuken kinitekenta. "Aku percaya kepada Allah Bapa, Khalik langit dan bumi," me bage. Siakuken je i tengah-tengah perpulungen enda. Enggo iajari kita. Jadi si menjadi masalah gundari situhuna adalah seh i ja ukuren kinitekenta me bage. Siakuken kita, si enggo sipadanken e, si enggo iakuken kita i bas sebagai proklamasi dirinta ndai, maka kita tek man Dibata, seh i ja kinitekenta enda i bas kegeluhenta arah kerina dampar kegeluhenta me bage. Senina ras turang, adi bas bahasa Inggris mungkin lit dua hal, enda mungkin enggo pernah kataken ka believe ras trust me bage. Adi believe enda, banci kataken percaya, percaya, tek kita me bage. As a Christian, I believe God, ninta me bage. Sebagai kalak si erkiniteken, sebagai kalak Kristen, aku tek man Dibata. Bagi si enggo siakuken pengakun kinitekenta setiap minggu me bage. Tapi sejauh mana sebetulnya kita percaya kepada Tuhan itu dengan apa yang kita sudah nyatakan, apa yang kita sudah proklamasikan setiap hari Minggu itu? Apakah kita sekedar percaya saja? Adi bas kalak Karo kam aku tek, adi bas kalak bahasa Inggris ingin kami ndai believe and trust. Tapi di trust nina bage. Ya. Lit ni pesawat, fly trust with us nina bage. Percaya kita kabang ras ia, me bage, babana kita kuja-kuja, me bage. Artinya kita percaya kebenarannya, kita percaya kemampuannya, dan kita percaya keandalannya. Dan sisyukuri. Tek, siapai kita man Dibata? Apakah believe, apakah trust, me bage? Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, adi sidah ndai ayat 9 nina, "Adi ngaku kam alu babandu Jesus Tuhan kap, janah tek kam i bas pusuhndu maka Jesus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, maka terkelin me kam." Nina Rasul Paulus man perpulungen Roma me bage. Adi ngaku kam alu babahndu nina me bage, Jesus Tuhan kap, janah tek kam i bas pusuhndu, i bas pusuhndu, dari hati kita yang paling dalam, Jesus enggo ipekeke i bas si mate nari, maka terkelin me kam nina. Jadi, i jenda banci sidah me bage, pengakun kiniteken man Tuhan Jesus Kristus e, e maka pengakun si isehken alu babahta. La minjam babah kalak me bage. Sehkenndu sitik min, si anu, aku tek man Jesus nindu ninta me bage. La bage, la pinjam babah kita. Tetapi dengan mulut kita sendiri kita menyatakan bahwa kita percaya, aku percaya kepada Jesus Kristus. Ya. Selaku kalak si tek, siakuken arah babahta nina, arus ka pe situhuna teridah arah dampar kegeluhenta si tep-tep wari. Pengakun kita maka kita tek man Jesus Kristus, enda teridah i bas orat nggeluh kalak si tek man Tuhan, janah pengakun e emkap sisehken kita maka ninta ndai, bahwa Jesus itu Tuhan kap. Jesus Tuhan kap. Ya, jadi pengakun ena, enda me carata situhuna guna mpermuliaken Dibata arah babahta. Secara teologis, pengakun kerna Jesus Tuhan kap enda labo menukah melaskenca mege situhuna. E maka anak-anakta pe adi nai erlajar ngawan, ipelajari kap agama-agama si deban. Anak-anak ia peridiken me bage, orang tua si baba anak-anakta, maka erpadan kita ku gereja enda, maka si arak-arak anak e, si didik pagi ia, maka seh pagi waktuna kinitekenna, je pagi enggo ia sendiri ngakukenca me bage. E maka ingawanken ia jadi sidi, jadi ngawan bagi buluh ndai kin bage, reh tumbuhna gereja. Ya, jadi ia ibereken kesempaten situhuna memahami kerna ise kin Tuhan e, ras ise kin tuhan-tuhan kalak si deban. Ibereken pilihen bana, tek kam, je maka iakukenna kinitekenna sendiri sebagai ia, tek man Dibata si ajari arah katekisasi ntah pe erlajar ngawan me bage. Gundari adi bas bukan bahan katekisasita memang lanai lit sidah sadena me bage. Nai pelajari kap adi kuidah kerna agama Islam, agama Buddha, agama Hindu, uga kin agama. Jadi sibereken memang pilihen-pilihen, gelah artina pe anak-anakta enda ngangkai maka lit si deban selain kita, dibata-dibata si deban, tapi Dibata si teki kita, em harus pilihna, iakukenna sendiri ia sebagai kalak si ngaku tek man Dibata, sebagai pengakuan kinitekenna bage. Jadi arah babahna sendiri maka ia ngaku kalak si erkiniteken. Tentu, adi ngaku ia sebagai kalak si erkiniteken, tentu nilai-nilai kiniteken e harus berdasar kepada Pustaka Si Badia, tapi ajaran-ajaran si iajarken Tuhan Jesus man banta si arah ja, arah katana, arah Pustaka Si Badia, si menjadi palas kerina dampar kegeluhenta adalah merupakan sumber hukum daripada segala hukum yang ada di dunia ini, adi kita sebagai kalak Kristen. Tapi harus ka sipahami, kita adalah warga dunia, lit ka hukum dunia enda ka si man ikutenta. Peraturan, Undang-Undang Dasar 45, undang-undang, peraturan presiden, peraturan pemerintah, peraturan daerah, provinsi, kabupaten, kota, ras deban-debanna kerina, nggeluh kita secara dunia penting ka. Tapi hukum yang utama dan terutama kita sebagai Kristen, ras kita labo sikerajangen dunia adalah Pustaka Si Badia, kata Tuhan si sehkenna man banta. Itulah yang kita percayai, itulah yang kita teki sebagai kalak Kristen, me bage. La gampang-gampang. Tentu adi siteki, teridah arah kerina dampar kegeluhenta, bukti daripada kita percaya kepada Tuhan ndai, arah dampar kerina kegeluhenta, arah pengkebetta, ras si debanna kerina. Me bage. Agak kadi sitik kuakap mage, erkite enggo ndekah la bas mimbar enda, enggo lebih setengah tahun me bage. Lebih setengah tahun la datas mimbar enda. Jadi, sendah sitik agak gagok kayang sitik maka kerina nina me bage, ya. Ya, jadi pengakun arah babahta tentu saja asalna emkap i bas pusuhta nari. I bas pusuhta nari. Emkap pusuhta si tek man Jesus maka Ia Dibata. Arah pusuhta si mbages nari. Kuakap kita pe jadi Kristen enda mala baru kita kenai, ya. Nakan matata, Kristen enggo me masuk Kristen, tah gua kin gereja, lo dalih ya. Si penting pe enggo dat lebe beru Ginting ah, teta melo bage kam si buat beru Ginting. Bagi aku pe, umpamana buat beru Karo, ya tah gua gereja, lo dalih ya. Akuken saja lebe kiniteken, tek ninta je tah gua. Bagaimana kiniteken kita itu tadi, kepercayaan kita itu tadi, memang menjadi pertanyaan, me bage, kuakap labo si bage. Enggo, gua gelarna, enggo mbal kal buta-buta tenda, enggo mungkin enggo kisup pe erkiteken PJJ, gereja enda kita rusur, kuakap kinitekenta labo kiniteken asal-asal nari me bage. Mungkin adi bagi Bengkala dengan mandal-mandal nana enggo ya. Lagi ya bage, erkiteken kita rusur, iasah bage buta-buta te, lagi ya bage. Tapi kuakap tek kita bahwa kiniteken kita, bilip kita, tidak hanya bilip tapi trust kita, percaya kepada Jesus, percaya kekuatannya, percaya kepada apa yang dikatakannya, percaya kepada kai si janjikenna man banta me bage. Ya, jadi bapa nande turang gigin senina, pengakun kerna Jesus Tuhan kap si sehken Rasul Paulus nai man perpulungen Roma maka enda maka harus itekindu nin, apalagi kam tek Ia keke i bas si mate nari. Enda me rusur siakuken bage, keke i bas si mate nari, petuliken enggo nangkih ku surga, kundul arah kumen Dibata Bapa si darat siban kuasana, jenari pagi reh nusur ka mulih ku doni enda ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate, ras seterusna. Telu kita percaya, termasuk Kesah Si Badia, me bage. Dibata Bapa, Anak, bage pe Kesah Si Badia. Jadi pengakun kerna Jesus si enggo mate dingen keke i bas si mate nari arus maba perubahan ku bas dampar kegeluhenta, alu bage maka kita terkelin bagi isehken i bas Epesus 2 ayat 8 seh 9 nina, sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e, labo ulih pendahinndu, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Ma bas konfesita ge me bage, GBKP enda nai. Bahwa segala yang ada di dunia ini, jagat raya ini, ya, doni enda si kitik kal, hanya noktah biru kecil kal mage, di sini jagat raya enda. La kai-kai pe kita. Bahwa semua dari kita ini adalah baik yang kelihatan maupun tidak kelihatan adalah semua ciptaan Tuhan dan semuanya kita harus memuji-muji Tuhan. Nca dahinta me bage. Muji-muji Tuhan. Sebab ningen kami rimne bas sermon guru KKR, bicara sidah proses uga kin dagingta enda, bicara mate kita me bage. Tanemken, masuk kita ku tanah, ntah pan cacing, ntah uga gia, adi pe mungkin la adi peturut, katakanlah bagi i trunyan i bali, malik jah mayat i teruh batang trunyan saja tamana bage. Adi sidah proses uga mikroba cedana kula dagingta kerina, luar biasa, la lit kai pe regata kita me bage. Ntah erkilat gia dagingndu, ntah pake krim kai gia kam gia, ntah glowing, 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 glowing nina dekam, bagi enggo kin lanai kita erkesah dekam, lanai jadi kai pe dagingta me bage. E maka labo lit dalinta pulah i bas kuasa Dibata nari selain muji-muji Tuhan ngenca kita, arah kai si kinitekenta ndai, arah si momoken kita ndai. Nah, jadi ayat 10 nina, sebab alu pusuh me kalak erkiniteken seh maka ia irembakken ras Dibata, janah alu babah kalak ngaku seh maka ia ikelini, nina ndai i bas ayat 9. Ya. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, pusuh em kaken pusuh kegeluhen me bage, pusuh. Pusuhta enda. Ya. Em pusat kegeluhen manusia. Bicara lit ge secara tata aturan, be secara hukum dekam. Ya. Enggo bage nina kata hukum, putusken bage. Tapi kadang-kadang pusuhta enda, ape kam si ahli hukum je me bage, ntah pengacara. Lit ia pertimbangan-pertimbangan kerna pusuh enda rusur je. Ya, ngenen ia labo situhuna bage, tapi pusuhku e kal ngerana nina bage. Jadi kita pe masuk kalak Kristen e bage, pusuhta e situhuna enggo seh ku pusuhta e. Kita pe nai milih pasangenta bage, seh ku pusuhta e kin ia me bage. Bage sidah erdejep kin mes, jep, jep, nina bage, seh ku pusuh e. Gua kam ndu kakak nande Melin me bage, me bage. Tawa kal kam kuidah. Nai abang ah me bage. Kami kalak Perangin-angin enda. Ersepeda kin pe, kal kai, kal kai, kal kai, nina sora sepeda pe miskin, siangka me bage, mama nangin ndai tena bage ka. Arah seh pusuhta e, arah ja, seh pusuhta e kin banna. Jadi bage pusuh em kap pusat kegeluhen manusia, dari hati kita ini. Ya. Jadi adi erkiniteken ndai kita seh maka irembakken ras Dibata, sebab alu pusuh me kalak si erkiniteken. Apakah kita melasken pengakun kiniteken ndai setiap minggu ndai i bas pusuhta nari atau menjadi hafalan yang diucapkan secara formalitas? Erlomba ka kita i je ngucapken, "Aku tek man Dibata Bapa si, apalagi pertoton Tuhan pemana. Ndekah-ndekah kam pemana khotbah e, enggo kam melehe siakap, ntah kai janjita darata." Pertoton Tuhan e, pedas-pedas saja, lanai si nikmati, lanai si rasaken. Bage pe pengakun kiniteken ndai. Hanya formalitas saja, "Aku tek man Dibata Bapa si Sibar Kuasana si nempa langit ras doni, aku tek man," dan seterus-terusna. Pedas si ban erlomba kita je lanai beraturen pe me bage. Bagaimana kita pengakun kiniteken kita itu tadi bage? Apakah dari pusuh? Ya. Nina Paulus, "Jesus Tuhan kap. Tek kita kerna kuasa, dolat, kemulian ras kebadianNa." Tek nge aku Tuhan e lit ninta kadang-kadang, tapi adi lo kerjaken labo ku lit mene ninta kam pemana bage. Em kap kiniteken jelma ndai erkiteken ngandalken apa? Ngandalken logika-logikanta. Kita berkepercayaan adalah masih mengandalkan logikanta situhuna me bage. Ya. E maka erkiteken kiniteken enda soal pusuh nina, maka aku kadang-kadang heran nge bage kalak si pindah-pindah agama enda. Malik kangku nari artis idahndu. Sengai masuk ku jah nari ia bage, pindah kai ku jenda. Gundari lanai kakapna cocok, pindah kai ku jah ka, ngucapken ka me bage. Idahna ka gereja, pindah kai ku je. E pe man pertanyaanken kap situhuna pusuh peratenna situhuna. Uga ia ngucapken kerna kiniteken e dari hati yang paling dalam i bas pusuh nina ndai me bage. Ya, jadi enda kuakap kita la bage me bage. Jadi i bas totonta jelas kel lit keterakenna pengakunta e maka ninta, "O Bapa kami si ringan ku surga." Jelas pengakunta ndai, kita tek teman Tuhan, i ja kin Bapata, i surga me bage, jelas. Tentu, "O Bapa kami," ninta, tentu konsep Bapa i jenda tentu la seri ras konsep kekerabatenta, bapanta, mamanta, maminta, me bage. Tapi tek kita maka Bapa si ringan i bas surga ninta, jelas alamatna surga i ja, ise kin Bapa e, enggo jelas man banta me bage. Ya. E maka sipindo bana, e kap kita percaya ndai man bana me bage. Jadi i bas totonta pe jelas sikataken bana Bapa kami si ringan i surga. Ya. E merupakan pengumumen ntah pe momota, maka lit Bapanta si ringan i surga, janah Ia me Tuhanta, Ia jadi patronta, Ia jadi ikutenta, bage pe Ia menjadi tata nilai utama ras terutama dalam kehidupan orang yang mengaku bahwa dia adalah bapanya. Adi ngaku ia maka bapanta, maka perlahan-lahan setidaknya bage. La gia, gua gelarna, mehuli kita, tapi setidaknya adi mulai anak-anak nari siajari, mbiar man Dibata, ndekahken kata Dibata, e merupakan salah sada proses internalisasi situhuna man anak-anakta, pendalaman nilai-nilai. Alu bage nilai-nilai kekristenen si enggo siakuken bahwa kita tek man bana, arah pertotonta ndai mintu gegeh kita man bana, maka mau tidak mau, kekristenan itu adalah menjadi karakterta, ma bage. Memang la gampang, erkiteken kai, erkiteken kegeluhen doni enda kedanginta mbuai hal-hal si banci mempengaruhi kita. Ya, jadi karakter ini adalah proses panjang situhuna melalui internalisasi nilai-nilai yang kami ndai. Maka teridah arah pertotonta, arah kai enggo siakuken si momoken kita ndai. Maka lit teridah arah kita hal si mehuli si ngena ate Dibata i bas kegeluhenta. Ya. Jadi konteks bahan ogenta pe ndai, Rasul Paulus nekanken kembali, Jesus menguatkan kembali agar jemaat Roma tek man Jesus, ma bage. Sebab erkiteken kai, erkiteken Jesus nangkih ku surga. Pulunglah kam Jerusalem, ma bage. Jenari pagi aloken Kesah Si Badia nusur nemani kam, nina, ma bage. Ma bage nina Jesus. Je kenca maka nusur Kesah Si Badia imulai me, ya, penggabaran Berita Si Meriah. Adi sidah i bas Kisah Para Rasul, si itulisken Lukas sebagai sekalak dokter, maka bage pe kitab-kitab si debanna, maka teridah mbuai situhuna tantangen i bas pelaku-pelaku pengabaran Injil i bas sada e. Salah sada tantangan adalah bahwa orang tidak percaya bahwa Tuhan itu, Jesus itu Tuhan, ma bage. La kal ake tek. Jenda sidah uga Rasul Paulus menekankan kembali man perpulungen Roma gelah perpulungen enda tek maka Jesus itu adalah Tuhan. Amin gia mungkin labo ibedaken Jesus Tuhan. Karena Jesus sendiri adalah Dia Allah yang turun menjadi manusia, menjadi seri ras kita, naik ka ku surga, lit Roh Kudus si nemani kita. Ya, adi sidah nge sekundari pe, Mesias ningen e, kalak Jahudiah pe nge sekundari timaina denga lalap. Labo ia tek man Jesus. Bage pe adi sidah nai berita kerna pekabaran Injil enda, melala kalak labo tek man Jesus enda. Jesus adalah dianggap orang Jahudi dan kepercayaan mereka itu adalah hanya berlaku untuk orang Jahudi saja, apalagi kalak Junani ras si deban-si deban kerina. Apalagi bukan orang Jahudi seperti kita enda, ma bage. Kiniteken man Jesus enda bukan universal. Universal dalam arti berlaku untuk semua. Tapi hanya berlaku untuk orang Jahudi. E maka itekankan kembali Rasul Paulus, maka Jesus itu Tuhan kap. Dua ayat ni sioge kita ndai, ma bage. Jadi sidah sejarah penginjilan memang seperti itu. Jadi sikap si bagenda sekundari melala denga. Penggalian-penggalian ilmiah pe sidah bage untuk melakukan, kai gelarna, penggalian-penggalian arkeologi situs-situs, katakanlah benda-benda purbakala ras seterusna, melala ikaji kalak, igali kalak, itemukan, iteliti. Termasuk kuburan Jesus, ma bage, iteliti kalak. Kune je kapndu dat tulan-tulan Jesus ndai pemana kapndu bage. Apa yang kita percayakan di dalam pustaka ini, bahwa Jesus bangkit dari yang mati bagi ogenta ndai, nangkih ku surga nina, e malo tuhu ninta, enggo percuma kal kalak si erkiniteken si enggo, uga gelarna, enggo mandal-mandalen buta-buta tandai kondol, rende kai kita selama ini setiap hari bage. Tetap ilakuken kalak seh gundari untuk membuktikan apakah Jesus itu betul-betul Tuhan. Kalak si anti man kekristenan igalina lalap e mage, temukenna. Arah naskah-naskah kuno, kuburen, ntah pe situs-situs purbakala si lit, igali. Nuduhken kai? Nuduhken cap percaya kak kita lang. Betul nggak Jesus itu Tuhan? Zaman Rasul Paulus pe bage, ngayak seh gundari pe lit denga kalak si bage lalap i bas doni enda. Kune kapndu, enda tulan Jesus ndai na kapndu temukenna umpamana ma bage. Apa yang kita percaya selama ini mungkin terbantahkan secara ilmiah barangkali bage. Lit lalap. Tapi sehingga seh gundari la terbuktiken kalak bahwa Tuhan Yesus kita itu adalah betul-betul yang kita percaya bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Jadi siapakah dia? Apakah dia betul-betul Tuhan? Darami kalak gundari. Mengapa dia Tuhan? Sabab di gundari nari nendu ka pe bas keri bas YouTube. Lit temanku kantor ada gam. Ya, tapi kita degem go tinggi pemahamanta, ya, lanai bo kita go gelarna, merawa kita me bage. Jadi, Jesus e tahun piga kin ngah jadi Tuhan nina. Nundu kin bas YouTube degem lit Jesus jadi Tuhan tahun sekitar tahun 300-en kai aja mage. Melalah ndai. Em kap ndu keri labuh ukur nu bage. La tergoyahken kinitekenta me bage. Erkiteken kai? Erkiteken Mbelin kinitekenta. Lang bicara bagi kalak kam ndu ban bage, danci merawa ia me bage. Nendu saja bas YouTube kari, tahun piga Jesus jadi Tuhan nina bage. Goyah kita? Tidak. Karena apa yang kita yakini itu adalah betul-betul, ya, lit pakta-paktana bage. Kai buktina i bas kegeluhenta adi kita tek man bana? Tek kam ia keke i bas si mate nari? Pertanyaan-pertanyaan kap man banta kerina, apakah believe atau trust? Pertanyaan ndai si momouken proklamasi kita maka kita tek man Tuhan ndai me bage. Ya, jadi i bas enda tentuna babah ras pusuh enggo sada kesatuan, kai si iungkapken kita harusna ras kesatuan ras pusuhta, maka ula terjeng babah saja, la gelah pangakunta ikut-ikuten saja si deban nina, la perlu sijawab tapi sisungkun pusuhta. Bapa nande turang dingen senina, arah pangakunta maka ertoto mindo gegeh man bana, lanai kita mindo man si deban-si deban me bage. Mala adi mulih kita ertoto, "O nini beru Kertah Ernala," ninta umpamana me bage. Berekendu min pasu-pasundu nina, ntah kicik tidi kaki, kicik, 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 "Mari nini, mari nini," ntah ka, la ni mulih bage me bage. "O Dibata Bapa kami si ni Surga," enggo jelas kita kalak si erkiniteken. Amin ge mungkin lit dibata-dibata si deban. Jelas bage, enda kerina pengakunta berserah kepada Dia, memohon kepada Dia, meminta kekuatan kepada Dia. Karena Dia adalah betul-betul kita percaya bahwa Jesus itu adalah Tuhan. Ya, jadi aplikasina ku bas kegeluhenta, tentuna ertoto ras pengakun enda mesti jadi tema pekan doanta i bas berngi si sendah, berngi si peduaken enda, e maka kalak si tek man Tuhan, e maka kalak si tutus ertoto, ertoto jadi komunikasi si mulia ras Dibata, muji nembah dingen permuliaken Tuhan bage pe sisehken kerna ketedehen ateta nandangi Tuhan. Tuhan mesti jadi tujunta i bas pertotonta, erkiteken tek kita maka Ia si erkuasa i bas kerina dampar kegeluhenta si tep-tep wari. Ya. E maka tek kita nandangi kuasa man Dibata ras pengakun kerna Tuhan Jesus Tuhan kap, dua hal si la banci si ipisahken. Tek kita Jesus Tuhan kap, Ia me si nelamatken manusia i bas kuasa doni nari, tentu penting kel lit pengakunta alu payo arah babahta nari. Ya, jadi, kinitekenta man Jesus Tuhan si enggo keke jadi palas si benar i bas kita ertoto, maka kita la ertoto man Dibata si mate, tapi kita ertoto man Dibata si nggeluh. Em si amini, em si percayai kita. Tujun pertotonta tentuna enggo tepat, em kap Jesus Tuhan kap. I bas kita ertoto ncidahken maka kita tek Dibata la ersibar kuasana. Lebih asa kengasupenta. La kita ernalem man kebeluhen, tapi man Tuhan si erkuasa, Dibatanta si nggeluh. Ya. Jadi, adi tek kita bage situhuna, lanai gampang kita ndayaken imanta me bage. Bagi Polikarpus nai me bage, sidah contohna, tapi mungkin piga-piga pe contoh i bas Alkitab, banci sidah maka seh pe ia benteri, ibunuh bagi katakanlah Stefanus, Daniel, lubang singa, la dayakenna kinitekenna me bage. Polikarpus pe bage, erkiteken lit sada urusen ia ku Roma, nehken dahin-dahin gereja, kenca mulih ia, isuruh ia ngakuken maka lanai ia tek man Dibata, tapi tek ia man Kaisar, tapi la idayakenna kinitekenna, maka aku tetap tek man Tuhan nina me bage. Adi enggo 26 tahun aku erdahin ras Tuhan, labo lit kai pe si la mehuli bana man bangku, uga ningku la ngakuken Ia Tuhan ras Juruselamatkku nina me bage. Jadi sidah ceritana Polikarpus ma ibunuh me bage, ibunuh. Ya. Kai artina ia tetap teguh kepada kai si enggo akukenna maka Jesus adalah Tuhanta. Jesus adalah Tuhanna. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, enda me si jadi bahan perundungen man banta, maka kerna ertoto ras pengakun ndai, maka kai si akuken i bas kegeluhenta maka Jesus Tuhan kap, Jesus Juruselamatta, Jesus mereken kemenangen ras Jesus mereken janji man banta, arah kerina, kai si enggo isehken arah Pustaka Si Badia enda, tentu e si amini, ula nari kita tek-tek me bage, tek-tek saja, tapi betul-betul tek kita maka Ia kap Tuhan. Ya, jadi, i bas 1 Johanes 4 ayat 15 nina, "Barang siapa mengaku bahwa Yesus adalah Anak Allah, Allah tetap berada di dalam dia." Bage nina, bage pe nina i bas invokasio tenda si ibacaken diakenta, janah ngakuken maka Jesus Kristus e tuhu-tuhu Tuhan guna kemulian Dibata. Tentu kai si akuken Jesus sebagai Juruselamatta, Jesus sebagai Tuhanta, e la guna kemulian kita, tapi kerina guna kemulian Dibata arah kerina dampar kegeluhenta. Ya, jadi bagi biasana, akhiri kami alu pantun tapi dungdungen, jadi enggo isikapken kami dua pantun, ya, mbera-mbera, enda pe banci nambahi gegeh kinitekenta me bage. Bagenda nina, "Gedang tinali dua ngenca tampukna. Adi tek-tek enggo pasti retap." Me bage. "Ula nari erdua ukurta, tek kita, Jesus Tuhan kap." Si peduaken. Ula pelepas manuk sabuganta, kai isina kari page bas kebenta. Adi ngaku kita maka Jesus kap Tuhanta, tentu teridah Ia arah kerina pengkebetta. Jadi, enam kata Tuhan si banci peseh kami bas berngi sendah, Tuhan si masu-masu katana ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, tentu igejapken kami la lit pemeteh, la lit kuasa bas kami Tuhan, kerna ngenahken kataNdu alu payo ku tengah-tengah perpulungenNdu Tuhan. I ja i bas kami nehken kataNdu Tuhan, lit salah lepak kami Tuhan, si la sengaja kami Tuhan, mindo ampun kami man Tuhan. Kam si sempurnakenca kataNdu Tuhan, KesahNdu si Badia Tuhan, si pepankenca kerina kataNdu ndai ku tengah-tengah perpulungen Tuhan, maka tuhu-tuhu Tuhan, gua kami ertoto ras ngakuken kiniteken kami man Tuhan, tuhu-tuhu teridah arah kerina dampar kegeluhen kami, arah kerina pengkebet kami, anak-anakNdu si enggo ngakuken maka Kam kap Tuhan ras Juru Selamat kami. Bage me dage Tuhan, pertoton kami enda, sehken kami man baNdu, reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Ya, mari asa bancina radu ras kita kerina tedis. Siakuken dage kinitekenta ninta ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, Si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idudui si Maria. Si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, janah ikuburken, nusur ku doni kematen, telu-wariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku surga. Bapa si ersibar kuasana, janah reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam, seh paksana kita gundari nehken persembahen pengataken bujurta, man kam mungkin ndai petugas si enggo iaturken guna pepulung persembahenta, arah kantong kolekte, banci kam tugas, maka kata Dibata si jadi palas i bas nehken persembahenta nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Masmur 50 ayat 23. Tupung siendesken persembahenta rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 171 ayat 1 ras ayat si peduaken, gelar Tuhan Jesus Kristus. Gelar Tuhan Yesus Kristus, Jesus si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Gelar Yesus erkuasa man kerina tinepa. Ise gia mindo baNa, tentu isampatina. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Seh kita gundari ku bas pertoton persembahen, bage pe pertoton sapaat. Man kam ndai enggo siaturken guna mabai toto persembahen bage pe pertoton sapaat enda. Gundari waktundu, dipersilaken. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Allah, Bapa kami yang berada di kerajaan sorga, kembali lagi kami datang ke hadapan-Mu, Bapa, untuk mengucapkan terima kasih kepada-Mu, ya Roh Kudus. Engkau telah mengumpulkan kami, ya Tuhan, di dalam pekan doa hari yang kedua pada malam hari ini untuk mendengarkan firman-Mu. Terima kasih, Bapa Sorgawi, untuk pertua kami, Bapa Siana Limbeng, yang telah memberikan khotbah pada malam hari ini. Tuhan, berkati dia, ya Roh Kudus. Engkau terus beri kepintaran dan kemampuan bagi dirinya, ya Tuhan, di dalam menyampaikan firman. Bagi kami semua jemaat-Mu pada malam hari ini, ya Tuhan, berkati kami yang berada di tempat ini maupun yang di rumah, Bapa. Mampukan kami melakukannya di dalam kehidupan kami sehari-hari, terlebih di dalam rumah tangga kami masing-masing. Ya Allah Bapa Sorgawi, kami juga berdoa untuk pemerintahan Indonesia di dalam mengatasi pandemi COVID-19. Kami mengucap syukur kepada-Mu, ya Tuhan, atas kuasa-Mu dan doa kami semua, ya Tuhan. Kami saling mendukung di dalam doa, di dalam mengatasi pandemi COVID-19 ini, sehingga kami terbebas semua, ya Tuhan Yesus. Itu semua kuasa-Mu, ya Tuhan. Mampukan kami semua, ya Bapa, untuk menjaga kesehatan yang Kau berikan kepada diri kami masing-masing. Kami tetap menjaga kesehatan kami, kami tetap prokes, ya Tuhan, di dalam lingkungan kami, di dalam pekerjaan kami, masyarakat di sekitar kami. Tolong kami, ya Roh Kudus, mampukan kami semuanya, ya Bapa. Bapa Sorgawi, kami juga berdoa untuk peran gereja guna ngerawat lingkungan. Tuhan, Kau lihat keberadaan gereja-gereja di mana di seluruh Indonesia semuanya, ya Tuhan, untuk melaksanakan di dalam perawatan lingkungan. Terlebih-lebih untuk gereja kami di tempat ini, Gereja Si Telu Sada. Tolong kami, ya Tuhan, mampukan kami, ya Tuhan, untuk menjaga kebersihan lingkungan gereja kami, menjaga penghijauan di tempat gereja kami, ya Tuhan, sehingga menambah keindahan di dalam lingkungan gereja kami ini, ya Roh Kudus. Terima kasih, ya Allah. Bapa Sorgawi, kami juga berdoa untuk pekabaran Injil Klasis Medan Deli Tua. Di dalam rencana pembangunan gedung gereja pada bulan Juli 2022, yaitu Runggun Pernangenen, Laja, Tembengen, Ujung Muria, Kuala Uruk, Buluh Belin, Penungkiren, Rambe, Pertumbuken, Lau Rakit, ras Sarilaba. Tuhan, kami mohon kepada-Mu, Bapa, Engkau mau menolong panitia di dalam pembangunan gedung gereja ini. Tuhan, Kau persiapkan semua biaya yang mereka butuhkan, Tuhan. Engkau punya kuasa. Tiada yang mustahil bagi-Mu, Bapa, sehingga pembangunan gereja ini akan terjadi di runggun gereja-gereja yang telah kami sebutkan ini, ya Bapa. Tolong Bapa, kami juga mau mendukung di dalam doa. Biarlah para jemaat yang ada di runggun ini, ya Bapa, mereka saling mendukung di dalam doa, memberi semangat bagi panitia pembangunan, sehingga gereja-gereja ini dapat dibangun sesuai dengan rencana mereka. Terima kasih ya Tuhan Yesus, inilah doa dan permintaan kami. Kami yakin dan percaya kepada-Mu, Engkau mendengar serta menjawabnya tepat pada waktunya. Inilah doa dan permintaan kami, kami sampaikan melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Bapa si ni Surga, iumputi kami denga kerna pertoton kami, piga-piga si terjadi bas perpulungenndu emkap si sakit, turang senina kami, orang tua kami, bage pe anak-anak kami, Nande Eko Sembiring, anak kekelengen kami, Aditya Ginting, Esra Depari, bage pe orang tua kekelengen kami, Iting Keisha Sembiring, si sengana irawat i Rumah Sakit Eparina i Berastagi. Tuhan, itehndu kerna pergumulen turang senina kami, orang tua kami, anak-anak kami si sakit enda, Bapa. Mekuah atendu, Tuhan, si bas pemulihen Kam ngelawatsa, Bapa, makana ia pulih sempurna bagi sedia kala. Khusus kami ertoto kerna orang tua kami i Tingkeis, ya Tuhan, mekuah atendu, Bapa. Kam si masu-masu kerina proses pengobaten, para dokter, perawat si ngerawat orang tua kami enda, bage pe tambar si panna, Tuhan, makana ia pedas madan, mulih ku tengah keluarga alu keadaan sukacita, la kekurangan sada kai pe. Bage pe Tuhan, enggo ipersembahken kami ndai persembahen, Kam si masu-masusa Tuhan, maka persembahen enda pe menjadi dupa yang harum i adep-adepenNdu. Bujur Bapa, endam kerna pertoton kami bas berngi enda, reh kami i bas sada gelar kap ngenca emkap Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bujur, perpulungen si mehamat, asa bancina, mari radu ras kita kerina tedis, bengket kita gundari ku bas perpadanen manusia kempak Dibata, silakoken secara responsoria, sibenaken. Jesus e Dibata kap, dingen Ia kap ulu pertoton kalak si tek man baNa. Ku Ia me manusia nehken pengakun ras pertotonna. Erpadan kami tetap tek dingen ngaku maka Yesus e Tuhan kap. Tetap nehken pertoton kami man Tuhan erkelang-kelangken Yesus Kristus. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 187 ayat 3, Gegeh kuasa Kesah Si Badia, siulihi, ulihi kari telu kali. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemerena nge geluhku e. dage ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Ersaksilah kam arah pertoton ras pengakunndu, maka Jesus e Tuhan kap. Guna jadi gegehndu, sialokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. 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 Bujur kebaktinta enggo dung. Tadi bukan. Perpulungen enggo banci kundul. Ngataken bujur kita man Tuhan, kebaktian pekan doanta wari si peduaken i bas berngi enda enggo erdalan alu mehuli. Mari situtup kebaktianta alu ras kita ertoto, ertoto kita sekali nari. Ersimulih Tuhan, kami ngataken bujur man baNdu Bapa, i ja i bas kami benaken pekan kebaktin doa kami wari peduaken, i bas pemenana nari pertengahen seh ku pendungina Tuhan, kerinana enggo banci erdalan alu mehuli. Tuhan, ertoto kami arah kataNdu enggo sialoken kami, si enggo isehken pertua kami Bapa Siana Limbeng. Tuhan, Kam tetap si masu-masu pertua kami enda. Tambah-tambahkenNdu hikmat kebijaksanan ku tengah-tengah kegeluhenna, Bapa. Gelah tuhu-tuhu, Tuhan, i bas pendahin bage pe pelayanan si ialokenna bas Kam nari, banci ia ngelakokenca alu mehuli, janah terpuji gelar Tuhan saja. Man nora kami pe ras anak-anak, Tuhan, Kam tetap si masu-masusa, gelah ia pe Bapa banci tetap mendukung pertua kami enda i bas kerina pendahin ras pelayanenna. Bage ka pe Tuhan, nandangi diaken kami, diaken Bapa Emi Sembiring. Kam tetap si masu-masu diaken kami enda. Tambah-tambahkenNdu hikmat ras kebijaksanan pe Tuhan, gelah i bas ia ngelakoken setiap usaha, bage pe pelayanan si enggo isehkenNdu man bana, Tuhan. Tuhu-tuhu igejapkenna maka Tuhan tetap si masu-masu ia sada keluarga. Kam si masu-masu nora ras anak-anak pe Bapa, guna banci ka pe mendukung diaken kami enda i bas kerina usaha-usaha bage pe pelayanan si enggo ialokenna i bas Kam nari. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami kerna kebaktin pekan doa kami i bas wari peteluken, si ilakoken kami ka i bas wari pepagi tengah-tengah gereja kami enda. Ertoto kami, Tuhan, nandangi pendeta kami, Pendeta Chris Mori, si nehken kataNdu i bas berngi wari pepagi man kami. Kam si masu-masu kerina persiapen pendeta kami enda, Tuhan, gelah tuhu-tuhu i bas ia pagi nehken kataNdu, banci iangkai kami janah banci pakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bage pe kerna pertua kami, pertua Bapa Brian Ginting si jadi liturgos, Kam ka tetap si masu-masu ia, Tuhan, i bas kerina persikapenna, Bapa, gelah i bas kami menaken pekan doa kami wari peteluken i bas wari pepagi, kerinana ka pe, Tuhan, banci erdalan alu mehuli. Nandangi kekelengen kami, sektor Rawalumbu, si menjadi tuan rumah i bas wari pepagi pe, Tuhan, Kam tetap si masu-masu ia kerina. Tuhan Yesus, kentisik nari sirang mulih kami i bas gereja enda nari. Mulih kami ku rumah kami sekalak-sekalak, Kam si naruhken kami, Tuhan, gelah banci kami seh ku rumah kami alu damai sejahtera la lit kurang sada kai pe. Kekelengen kami sektor Narogong si enggo nikapken senek man kami i bas berngi enda, la malem ate kami, Tuhan, adi la Kam masu-masusa guna ipanken kami. Kam si masu-masusa, Tuhan, gelah arah senek ras inemen si panken kami enda pe, banci mereken tenaga si mbaru man kami, guna banci kami tetap ngataken bujur man Tuhan. Kekelengen kami si enggo nikapkenca, Kam tetap si masu-masu ia kerina, gelah arah ia nikapken sene enda pe Tuhan, igejapkenna maka ia enggo ngelayani Kam i bas berngi enda. Bujur Tuhan Yesus, alemi kami i bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Endam toto kami Tuhan, reh kami man baNdu erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Selamat berngi man banta, mejuah-juah.